Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Депутатсем правительство сӗнӗвӗсене шута илсе республика бюджетне улшӑнусем кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. Налук инспекцийӗсем халӑх валли пуш уйӑхӗн 14-мӗш 15-мӗшӗсенче уҫӑ алӑк кунӗсем йӗркелеҫҫӗ. Паллӑ театр режиссерӗ, Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Борис Марков ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Атӑлҫи таможня управленийӗн ертӳҫин ҫумӗпе Александр Архипов генерал-майорпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьева вӑл Чулхула таможнин ҫӗнӗ ертӳҫипе Юрий Лушниковпа паллаштарчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Украинӑри лару-тӑрӑва пула улшӑннӑ геополитика ыйтӑвӗсене, импортпа экспорт сферинчи хутшӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Эпир региона аталанмашкӑн яланах пулӑшма хатӗр, палӑртрӗ Александр Архипов. Михаил Игнатьев таможня ертӳлӗхне Чӑваш Ен экономикин ҫитӗнӗвне тивӗҫлӗ тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче республикӑн кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫуллӑх бюджечӗ ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра саккунри ҫӗнӗлӗхсене Чӑваш Ен парламенчӗн комитечӗсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Республикӑн Патшалӑх Канашӗн бюджет, финанс тата налук ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет ларӑвне депутатсемпе пӗрлех правительство членӗсем те хутшӑнчӗҫ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтупа республикӑн финанс министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Светлана Енилина тухса калаҫрӗ. Вӑл бюджетри улшӑнусем ҫинче тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Депутатсем пӗтӗмӗшле илсен правительство сӗнӗвӗсемпе килӗшрӗҫ. Улшӑнусем лайӑх еннелле анчах пулас пирӗн бюджетра. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл бюджет казнине укҫа пуҫтармалли республикӑра. Унта эпир палӑртнӑ 1 миллиарда 214 миллион тенкӗ ӳстермелле тесе палӑртнӑ. Ҫак шутра ӗнтӗ пире Мускав шайӗнче паракан укҫа 700 миллион тенкӗ укҫа. Ҫав укҫа вӑл каймалла веҫех ял хуҫалӑхне, ял хуҫалӑхне. Ҫав шайра 70 проценчӗ хушма хуҫалӑхсене вот кам малтан илнӗ кредитсем ҫав ҫак процент банк проценчӗсене саплаштармашкӑн килнӗ укҫа. Если пирӗн пӗлтӗр ҫак енӗпе кӑштах йывӑртарах пулса лару-тӑру ӗнтӗ, кӑҫал вот эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пысӑк сумма илтӗмӗр. Паллах, вӑл ҫитмелле ҫулталӑк тӑршшӗпе пирӗн ялта пурӑнакан ҫынсене кам вот илнӗ ҫав кредитсене ӗнтӗ. Расхут тумалли палӑртнӑ палӑртрӑмӑр ӗнтӗ 2 миллиарда 260 миллион тенкӗ шайне хӑпартмалла тесе. Вара пулать ӗнтӗ расхут тумалли укҫа пурӗ 37 миллиарда 800 миллион тенкӗлӗх тенкӗпе танлашать. И ҫакӑ 2 миллиард тенкӗ укҫара, паллах, дефицит тӳпи те пирӗн хӑпарать. Халь если дефицит малтан пулнӑ пулсассӑн 3 миллиард ытла, вот халь вара дефицит тӳпи пулать 4 миллиард ытла ӗнтӗ. Паллах, каласшӑн ӗнтӗ, ҫак дефицита пирӗн хамӑрӑн ӗҫлесе май тупмалла, саплаштармашкӑн. Шутлап, что пирӗн экономикӑра майсем пур. Пурин те кар тӑрса ӗҫлемелле, лайӑхрах ӗҫлемелле, предприятисене лайӑхрах ӗҫлеттермелле. Вара эп шулап эпир ҫак ҫула ӗнтӗ йӗркелех тӗрӗс-тӗкел пӗтеретпӗр тесе. Ҫулсерен наркотиксене пула тӗнчере 200 пин ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлать. Пурӗ вара 27 миллион ытла ҫын наркӑмӑш авӑрне путнӑ. Обществӑн ҫак чирӗпе Чӑваш Енре ятарлӑ комисси кӗрешет. Паян правительство ҫуртӗнче унӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Тӑваттӑмӗш ҫул пирӗн республикӑра вӗренекен ҫамрӑксене хӑйсен ирӗкӗпе ятарлӑ тестпа тӗрӗслеҫҫӗ. Наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе. Вӗсен йышӗнче ҫак тӗрӗслеве тухма килӗшменнисем те пур. Ун пеккисене тӳрех тимлӗх уйӑрмалла терӗҫ паянхи ларура. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫул ҫитмен 413 ҫамрӑка шута илнӗ. Хӗрсем те хӑрушӑ ҫак серепене лекнӗ тӗслӗхсем ҫулсерен нумайланаҫҫӗ иккен. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 377 ҫамрӑк наркотикпа туслашнине тупса палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та унпа килӗшекен комисси малашне ҫемьесемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Муниципалитет тытӑмӗнче ҫак ӗҫе хута яма палӑртнӑ. Комиссире ларакансем наркотик тата симӗс ҫӗлен авӑрне лекнисене палӑртассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ӑс-тӑна минретекен туртмалли хутӑшсем те ҫамрӑксене хӑйсен хӑрушӑ серепине путараҫҫӗ. Интернет-сайтсемпе усӑ куракансем йышлӑ. Ҫавӑнпа шурӑ вилӗме ура хума йывӑрланса пынине те ҫирӗплетрӗҫ ларура. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ ачана мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси тата наркотик хӑрушлӑхӗ пирки ӑнлантарасси. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫитес юнкун пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑра гражданла оборонӑпа черетлӗ вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Ҫав кун ирхи вунӑ сехетре халӑха пӗлтермелли электросиренӑсен тытӑмӗ мӗнле ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Ун пирки паян МЧСӑн республикӑри управленийӗнче журналистсене пухсах пӗлтерчӗҫ. Сирена сассине илтсен ҫынсен ҫухалса каймалла мар, ӗҫ вырӑнӗнчех юлмалла. Ку вӑл вӗренӳ сигналӗ ҫеҫ пулӗ. Ҫавнашкал сигналсем халӑха гражданла оборонӑри хӑрушлӑх, авари, ҫутҫанталӑк инкекӗсем пуласси, тӑшман тапӑнасси ҫинчен пӗлтерме кирлӗ. Аса илтеретӗп, пурне те асӑрхаттаратӑп гудоксемпе сигнал памалли ытти хатӗр сассине илтсен граждансен радиоприемниксене, телевизорсене ямалла та мӗн ҫинчен пӗлтернине итлемелле. Хӑвӑр илтнине ӗҫтешӗрсене, ҫемьери ҫынсене, кӳршӗсене пӗлтермелле. Кирлӗ пулсан ватӑсемпе чирлӗ ҫынсене, хӗрарӑмсемпе ачасене пулӑшу памалла. Шупашкарта халӑх итлевӗ иртнӗ. Сӳтсе явнӑ ыйтусенчен чи ҫивӗччи – тӗп хуламӑрти ҫӗр лаптӑкӗсемпе тӗллевлӗн усӑ курасси. Малтанах общество представителӗсем хула администрацийӗн архитектурӑпа хула строительствин управленийӗ панӑ заявкӑна Элкер урамӗнчи икӗ хутлӑ ҫурта реконструкцилесе нумай функциллӗ центр тӑвассине пӑхса тухнӑ. Вӑл Мускав районӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи автозаправка пирки те сӑмах хускатнӑ. Унта газ блокӗ вырнаҫтарасшӑн. Шупашкарти электроаппарат завочӗ пулнӑ производство ҫуртӗнче унӑн чӳречисем Каскад суту-илӳ центрӗнелле тухаҫҫӗ, суту-илӳ комплексӗ вырнаҫтарас кӑмӑллӑ. Налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗш вунпиллӗкмӗшӗсенче тата ака уйӑхӗн вунпӗрмӗш вуниккӗмӗшӗсенче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫав кунсенче хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе налукҫӑсем патне пыма пултараҫҫӗ. Саккун ҫапла хистет: пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Енчен те сире пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пыма пултаратӑр. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллине те вӗрентӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар хулинчи Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫуртра налук тӳлекенсене хапӑл туса кӗтсе илетпӗр, декларацисем ҫырма пулӑшатпӑр тата онлайн сервиссене вӗренме пулӑшатпӑр. Кӑсӑк ыйтусем тухса тӑрсассӑн аслӑ специалистсем ҫак ыйтусене татса пама пулӑшӗҫ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсене компьютерпа усӑ курса интернетра харпӑр хӑй кабинетне регистрацилеме май пурри пирки те ӑнлантарса парӗҫ. Кунта налук службине ҫитмесӗрех парӑм пирки пӗлме, квитанципе хыпарлав хутне пӑхса илме пулать. Кирлӗ-тӗк вӗсене вырӑнтах пичетлесе кӑлармашкӑн та май пур. Кашни кӑмӑл тӑвакана 2014 ҫулхи деклараци кампанийӗ ҫинчен виҫӗ НДФЛ формипе деклараци ҫырассине ӑнлантарса парӗҫ. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пӗлтӗр, калӑпӑр, уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине Чӑваш Енре пурӑнакан 3000 ытла ҫын килнӗ. Ҫав йышран иккӗ тулли 5000 ҫынран налук декларацине йышӑннӑ. Инспекцисем акцине интереслӗ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте налук пӗлӗвӗпе семинарсем те йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Оксана Замятина, Александр Петров. Ку хыпара вара ҫамрӑк ҫемьесем кӑмӑлласах йышӑнӗҫ. Пирӗн республика федерацин ҫурт-йӗр тумалли ҫум программине хутшӑнмашкӑн ирттернӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Сӑмах ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли тӗллевлӗ программӑн хушма программи пирки пырать. Вӑл 2015 ҫулччен ӗҫлет. Кӑҫалхи конкурс ҫӗнтерӳҫи Чӑваш Республики пулса тӑнӑ. Ҫакӑ пире федераци хыснинчен ҫамрӑк ҫемьесен пурӑнмалли условисене лайӑхлатмашкӑн 126 миллион тенкӗ илме май парать. Мускавран куҫаракан ҫав укҫапа Чӑваш Енре пурӑнакан пӗр 600-700 ҫемье хваттер илме пултарать. Архив ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикин истори архивӗ регионсенчи чи пысӑк архивсенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра архив фондӗнче алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем, патша вӑхӑтӗнчи хутсем, суд ӗҫӗсем, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен калакан документсем упранаҫҫӗ. Шкулта вӗренекенсене, студентсене, наука ӗҫӗ ҫыракансене ӗлӗкхи хутсене тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архивра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра документсене электронлӑ формата куҫарма тытӑннӑ. Халь пирӗн архивный фонд база тунӑ ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнта кӗрсе пӑхсан ҫакна ӗнтӗ эпир электронный хамӑр сайт ҫине кӗртсе хурасшӑн те ӗнтӗ. Ҫынсем килӗнче ларсах шыраса тупма пултараҫ хӑйсен кирлӗ документсем. Ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Чӑваш Ен ҫулсем иртнӗҫемӗн мӗнле улшӑнса пынине ӗлӗк картографсем, халӗ вара архивистсем тӑрӑшнипе пӗлме пулать. Кашни ӗҫ республикӑшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Борис Марков режиссер ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Ӑна халалласа сцена ҫине ятарласа «Нарспи» оперӑна кӑларчӗҫ. Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ музыка театрӗн сцени ҫине вӑтӑра яхӑн опера тата оперетта кӑларнӑ. Элӗк районӗнчи Хитекушкӑнь ялӗнче ҫуралнӑскер чи малтан Шупашкарти педтехникумра вӗреннӗ. Алла диплом илсен тӑван тӑрӑхра, Тавӑтри вӑтам шкулта ачасене пӗлӳ панӑ. Вӑрҫӑ вӗҫленсен ГИТИСа вӗренме кӗнӗ. Унтан Шупашкара таврӑннӑ. Ҫичӗ ҫул Чӑваш академи театрӗнче, Спектакльсенче тӗп сӑнарсене вылянӑ. 1959 ҫулта ӑна музыка театрне йӗркелеме чӗнеҫҫӗ. Унта тӗп режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнать. Ҫав вӑхӑтра Борис Семенович вокал тата балет студийӗсене уҫать, ӳнер пирки икӗ кӗнеке кӑларать, 40 ытла статья ҫырать. 1960 ҫулта режиссер тӑрӑшнипе Чӑваш патшалӑх музыкӑпа драма театрӗн сцени ҫине чӑвашсен пӗрремӗш опери Федор Васильевӑн «Шыв арманӗ» тухать. Нарспи опера та вӑл тӑрӑшнипех ҫуралнӑ. Ӑна халӑх халӗ те хапӑл туса йышӑнать. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ чӑнах та хӑйӗн ӗмӗрӗнче нумай пултаруллӑ ҫынран ҫӑлтӑр тунӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Людмила Яковлева. Вӑл сцена ҫине тухнӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче ачасем валли лартнӑ «Пӗчӗк хӗрача» спектакль пырать. Артистсем ӳсен-тӑрансен тата кайӑк-кӗшӗксен тумӗсене тӑхӑннӑ пулсан та вӗсене сассисенчен паллама пулать. Ятарлӑ костюмсем айӗнче республикӑри чи паллӑ та сумлӑ артистсем. Вӗсем юратнӑ ачасемшӗн темӗн те тума хатӗр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗр тумсенчен вӗсем вӑтанмаҫҫӗ. Чи хакли вӗсемшӗн ачасен йӑл кулли. Ҫак спектакльти пӗчӗк пике амӑшӗн рольне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Людмила Яковлева вылять. Вӑл 20 ҫул ӗнтӗ юратнӑ профессипе тӑрӑшса ӗҫлет. Йӑрӑс пӳллӗ, кӗмӗл саслӑ артисткӑран 17 ҫулхи пикен вӑй-хӑвачӗ тухать. Ҫакна курма килекенсем кӑна мар, юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Оперетта юрлама пулӑшаканӗ, малтанхи утӑмсем тума пулӑшаканӗ пирӗн пӗр ҫын Агриппина Зосимовна Иванова. Вот. Ҫавӑнпа та эпир Люсьӑпа яланах пӗрне курсассӑн йӑл кулсан та пире ҫитет. Ҫавӑн пек питӗ кӑмӑллӑ ҫын вӑл Людмила. Пӗрмах ун пек пӗчӗкрех хама, хам каланӑ пек калас мар-ха. Халӑх валли вӑл Людмила. Людмила пӗлетпӗр ӗнтӗ, людям милая. Вот. Ҫавӑнпа та пуль ӗнтӗ ят, ят та мӗне те пулин пӗлтерет пуль тетӗп. Людмила Валерьевна 20 ҫул хушшинче тӗрлӗрен рольсене вылянӑ. Евгений Онегинри Татьянӑна, Травиатӑри Виолеттӑна тата вунӑ-вунӑ сӑнар. Паллах, чӑвашсемшӗн Людмила Яковлеван Нарспи рольне выляни питӗ ҫывӑх. Ҫитӗнӳсем нумай, ҫапах та пултаруллӑ хӗрарӑм малашне те куракансене хӑйӗн сассипе савӑнтарасшӑн. Кӗҫех вӑл хӑйӗн концертне ирттерӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Сергей Рябчиков. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.